Voilà. Bon, salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rihundrana na mi na Said Yassine. Weka rihundrana si hamba zahe ntsi. Si utsaua nukta ndzima. Si karishindi ramba nde ze taabu, hau nde mdru hitswa, hau nde sharia. Bon, hau nde, bon, ngizo zindji sha si udunga nukta ndzima ridjo ushinda rike wandru wa ushinda rinasuhishe hau risomese hau rishelejeze. Leo ritsaua ye ze parti, hau ze janibu zitamkao, baadhi ya maha yatimizi mitsanu, leo waelewa ukaya shinu tsi hindru, woyi mndru mwendza ndrabo, woyi mtswayi, woyi muhadazi, huishia djumwa sha dadala, huishia dia. Rikandza ridjuwe ye faida wapari hani hani yo, randzi juzi waishilia djumwa sha dadala, arudi waishilia dia, kaya waka waamini Assoumani Azali, shiwanda ya shitanziani, sha hundra yentsi, aba hawaelewa. Rikandza ridjuwe namna warenga ye hutuba. Assalamu alaikum, kwezi watukufu. Intsi kayina akili ilo na mdru hana wandru, sha mfikira no mazoea ya mdru ajishughulisa na ndrongoo. Engeza wali mdru mdru adji hadaliha. Sha djumwa Said Abdallah waziri wa Azali. Waziri wa Azali, ikao idja harumwa voti. Pvanu ndo pvahanu, waye, yamba uka, ye Azali yo tsi hindru, Azali ye tsi hindru. Na pvo ngena dhwamana, yanikiwa zo, ni Azali inu, na pvo haka waziri wa Azali inu, kapvatsi usiku nga udzima, tsi madjilisini, tsi dairani, tsi utsoni hapvo asigarali, yahundre wandru yaweleze ye namna ye Azali yendao, sha himi hata leo, nge yambe namna iyo, iyo nda ila wazungu wambao, ngapvo mhunga harimwa gambe. Dia nde namna yuyo, ka dia haonesa, ya ukaya, wandru tsi diwazi. Dia waye tsi mdjana. Dia waye handisa randzi wakati wa Djohar. Djohar. Kana si Shangama. Shangama. Dia hende balozi mamindji. Zabari dia leo ndo handa roha. Na pvo waye hazonesa ukaya dhul arham yahe, yeye haka ushangilia mradabi. Hawe haka mradabi haka karibu na taki. Wakati ngo pvondze haka balozi ya hantsi yo ni Assoumani Azali. Hatolwa hazi, wakati uwo, holiho hashangilia mradabi. Yo ndo pvahanu yaka lazimu yarambuwe ya uka bwana woyi, ye tsi mwema. Ye bwana woyi tsi wa udunga. Sha haelewa ya uka mkini, obalozi yo, ngapvo ngamna roho, amba habaki mwata, ze maso ya dunga yo tsi ndo rina ngaritsobeza pvaha, wadja waundu le kungumanyo lahe kume, laho ilo, watsanganyiha, wontsi pia wamba inu dhahabu. Uka Misi Shamsudini, oyinge muhafidh wa Assoumani Azali, na wandru wadjina, ikao, ngwao yapvo, wadjo ndo angaliwa, woyi ye dhwamana hayo, ikao ngena, ngo djumbe la uraisi, ndo yi mlipva, mwadunga apvo, Mohamed Abdul Wahabi ngaridjo yo ukaya zinu zontsi pia zinu wa kisiasa, uhundra uhu wahe mamudai wahe entsi ya Komori, harumwa ele jumba la mahakama la Mbuzini, ila tsi uhuria wahe ile daho linu, sha waka usaidizi wahe hazi, ya ngwandru wanu, bo mwana Mohamed Kabir, ngamwambo kazi e kalima la mwiso, zinu ndrabo. Ndrabo, ndrabo dje? Zinu ndrabo, ukaya ndi namna iyo, ya hwandza, wabuhe taratibu ya wandru warongowe. Ya hwandza, wabuhe taratibu waka wandru wanu kwatsiwo naye. Ya hwandza, wabuhe taratibu waka ngapvo wandru wana nafasi, kwazamba wandziani, ngwa kinyumeo, kwadjazilwa, inde namna ndzo irumiwa. Ya uka Assoumani kadjazia uongozi wa kisiasa, Assoumani kadjazia uhuria wa mdjitekelezo, Assoumani kadjazia. Sha izo ndrabo. Izo ndrabo, ukaya wandru wanu, walilo. Yaani, inu mipango haudje? Inu mipango, haka wandru wanu lazimu waone wakati Faisal Abdussalam wa hafa, wandru wanu waka. Sha, angalia. Wazamba, sha, izo djumwa, hazionesa ukaya, yaani baada muda mwindji, waeleha matarajio, wa namna ya bundo, kwadjaishiliwa, leo wamredje wadjeli, waelewa. Zo ndrongoo zindji. Djumwa woyi waye, djumwa woyi waye. Djumwa woyi waye. Harumwa ele jumba la wizara heza habari za pvondze. Amine Souef hamtoweleza shahaya, hamwambia kalima shahidi ya bo Djumwa. Ngaridjo utriya Ali Radjabu kunku laho mhono. Yetso kaula demba mintiti, kaula tsi ntiti, kaula mhono hubono. Yazonese randzi ke waziri yahamba ndrabo, la ka waziri yahamba ndaye. Leo karitsulinda Djumwa, Djumwa, o muhimu ndo ukaya eka kweli, e matarajio ya Djumwa ya lazimu yavumbulwa, ya ukaya ile hakadja kubaliwa. Mndru roha, mndru twalaka. Ah, Shabani, justement, leo twalaka ipvehwa, utsidiwa se ukana umani wa nisahali, Said Abdou kadja kaula wazambe wanu. Djumwa haka ezi dju. Djumwa haka ezi dju. Ezi ntsi ndrongoo za leo. Ba Djumwa haka ezi dju, oui, kadjakana nafasi ya ezi, kadjakana ndrongoo akalizo, ima baisse de mshahara bahi, wo ndo wakati Djumwa ka ulazimu ya harazi ndrongoo zi. Dia kana hudja ike leo ndo handa ya djoyo kaya Assoumani Azali tsi mwema. Rielewa urongozi, ndo ukaya ndiyo, wandru wanu ngwarumishihao, dje namna Kiki yarumishihao, dje namna wandru wadjina warumishihao, dje namna wendji harumwa sira kasina umunu, ikao ngwadjidaiyo ya uka ze ndrongoo zinu ngwanao nizo, warumishihao, ili wahalalishe omwendo wa Assoumani Azali, hari wa uchaguzi. Wanono kwana udjo uhenda ma, kwana udjo udjipeha ya uka ngwendao. Kwana udjo, yapvo lazima wanikiwa hazi ya urema Azali, yao, yo, pvahanu ikao lo sumbo la balwa, pvahanu ikao wandru wadjina waelewe, ya ukao fikiri kazi ndrongoo zo kweli, wadjo wadunga, ili yapvo ukaya nafasi ya mdjitekelezo ngiyo, hapvo nusu, wadjo zamba, ikao kwana udjibe harumwa ze uchaguzi. Wewe, maniya, wamba ohe liyo ndapvo yaka kwadjangariya opposition inu ya Mamadu. Ndapvo yaka kwadjangariya opposition ya Kiki. Pvaze opposition ngizo zindji, ye wongo kinyume na Azali. Wazionesa ka muda wa maha mitsanu zaidi, warendwa tsi hindru. Na izo kweli, warendwa tsi hindru, haka kudja parona mndru wa G10, yanomiwa mba mhuu wa idara, hau pvahanu. Sha ye mawaziri na madirecteurs généraux wa SRC, wano. Yakutu Amerika kweli wa wandru warendwa tsi hindru. Warendwa tsi hindru haza hao. Sha kwadja tsi hindru haza ntsi, na rudwele wa wanu. Warendwa tsi hindru haza hao, wakauzandza, za hao wadjuzi utadjia, ima tsi hindru, kwadja tsi hindru haza ntsi. Haka mndru ndredje na ukaya, mndru yaka waziri, ze taabu, ni maeleho, ntsuamini ya ukaya. Owelesi, waelewa ni Mohamed Abdoulaye, na Dia, na Mze Abdallah wabaki, na wandru wao, watsanganyiha, na Djumwa Said Abdallah, ntsuamini kwa wakati Djumwa yaka waziri, haeleha ntsi ya shirani za elewa leo, amtsoma ndaye. Na pvo habaki waziri hata hadja tu. Yapvo, inu suala zahe, namna iyo. Ngamro dindre dje ina be, Djumwa, hadja udja uzulu, harumwa ze zamana lo nizo. Ngena zamana, harumwa hazi. Yaba. Ngena zamana zulu, harumwa hazi. Hakaya, o muhimu ndo ukaya narikubaliane, ya uka ukurubifu. Pvanu mbwa kinyume ya hazi pvanu ka, ndo wa Mamadu, ndo wa Kiki. Justement. Surtout ya opposition. Le suala lo ritsi ndjia pvahanu waka makini ngaridjo kana wakati rindjie. Uka ajabu, yo kina mpaka. Sha uhara hauna mpaka. Mrombo na ajabu yazalwa niyo, yo kelawa. Mrombo na usubuti, wo kolawa. Sha mndru djo usubuti, pvanu pvoko mndru kasubuti. Izo ngazidjo na wakati. Ukaya, umbwa kinyume mbili, umbwa kinyume ya Kiki na Mohamed Ali Soilihi, ne kinyume ya Djumwa Said Abdallah, yapvo izo ntsi pia ngaridjuwao, e namna ze ndrongoo zinu zendao. Nge G10 ngwadjo, ani, ngwadjo ufanyadje, hata uamini, mredjei dingoni hao ya uka wahisa watwalaki, yezi inu, yezi ya ndrabo, yezi ya msadjadja, wafanye izo yandza, huisha zo wamba pia. Ngwadjo upvitsa itrendwa hindri, hau ngwandzo ndrongoo hindri ili udjo uamini, mana kutsuzi amini hata pva. Kwatsina wadjo upvitsa, wakaba nge amredjei, kwatsina wadjo upvitsa, ukaya randzi wakati ye, o mkontsi unu, ulona mlizamo wahao, no jumba la uraisi. Hauka iroho yahe, pvanu, ezo ndandza rangaliye. Omundiho wa wandru wanu, kwadjaunda mkontsi wa kinyume na ezi. Omundiho waho wandru wanu mwandoni, waswili hata leo, unu mkontsi usaidia ze fikira za Assoumani Azali, izo wazamba. Wazamba. Bala mdjo hambia hadisi, sio kango yeshileo, wakati wa Ahmed Abdallah. Waka mze wangu Sofwana ho Mseleya, na mze wangu Abdallah Mdoma Mwalimu, Siwani, apvo wandru wao waka, marehemu Sudja Abdallah Mwana. Wakana shama sha ndo wambwa Marentsi. Wao waka hama nda wanu. She Marentsi iyo, waka udai ndrongoo za wakazi wa Kambwani. Basi Ahmed Abdallah, wakati wo wa aidi, omwendo wa Ahmed Abdallah, harumwa zeni tsaguzi za mawakala, za wa mwaha 1986, hadja wa wole dzina, amba nyi upara marandrazi. Nyi tsi Marentsi. Wandru wao, wakana shirika lahao na mfereji wahao, ndawo na udjimbe la uraisi. Basi tafauti ya wanu, mtrume wanu, wa Mohamed Abdul Wahab na Albaki na wanu, na wao, Sudja Abdallah Mwana na Sofwana, luko wandru wala, wala wandru waka ufanya siasa. Wala wandru waka uona ndrongoo harumwa mabavu yahao wenda wezamba. Wala wandru waka uona ndrongoo zindao na wenda wezamba. Sha kwadjaka, ani kwadjaka udjiona, na nvuu za undjia harumwa hazi wakati kawa hazi ikana wandru. Ikana Sharif Said Ahmed Said Ali, ikana Mohamed Ali Swalihi Mahamadu, ikana Salim Idarusi, ikana Abdul Aziz. Wandru wao, waka karibu nao, waka waonese mihima yaho Wakomori waka uhisi. Sha ye tafauti yahao na wanu, crédit za téléphone, na tiki za mafura, ha? Na mbaki, aka kudja djuelewa. Ya uka wandru wanu wadjikadiri, waka ukinyume na ezi. Na bo mwandzishi wahayo, ye dhwamana hayo, mlipva, ha? Mlipva ikao, ele jumba la ufanyila hazi la, ilo jumba la raisi. Ola wandzishi wahe mouvance ha jimla hau wahe JDC. Yo tsanganya wakao, kanunga, yono tsolo. Oui, mna sous commission, mna sous parti, wahe mouvance. Ikao ha, wandzo lusika, jimla ni wao. Ya mwende jimla akanga wa JDC yo na baadhi za wandru wadjundri hapvo, nananga wandru walo ndziani, watembeyao, wadjo udjidai ya ukangwa wao, ye mouvance iyo, ya we jimlifu, reka wandze, reka wadjandze, bengi wadjo kana mwandzishi wahao, udjo kabona ndo idia, she mwandzishi wahao pia, oui. Tsikandza rirenge shabaha shinu ba ngapvo wandru warishiliyao, mana inu analyse, tsi ba hilo logique, ufanyao, mi ntsu haraya. Sha tsikahandza tsena, nifanye ndola baina ya suala dja linu tsena, uoneka kweli labda ngamina haki. Labda, ngamzambo ndro, haukaya harimwa zi hazi zafanyishiha, wedingweni hula, ngamtsudjo hamba inu assises hau, ze référendum, ngamdjo hamba ola harumishiha Mzimba. Mzimba harumishiha, hafanya hazi za kweli, hazielesha ye sirikali, ntsudjuwa en tant que privé, ntsudjuwa wandzani, ze ngodjo ka hafanya hazi. No tsoyi, haredjei, haelewa ze kweli. Ngwe ambao, nge kutsona ka iyo ngiyo sawa Mzimba pvahanu yaliyo, ne janibu inu pvahanu waredjei, nge hapvo ngari amba kutsu amini Mzimba tsena. Mana hama sawa mbapvi. Zisano, bali wanu ngamina haki wakakani amini. Na haki wakani amini. Na ngodjo mba wendji ntsu wa amini. Djauko, wadjo kana haki wakani amini. Ima. Wakati ngo mdziro, ende heli wakati mdziro. Izi izo ni sawa. Wakati heli mdziro. Pvanu ngamdjo, tsihana fumba. Ya uhara ya kalima la kizungu. Ya ukaya, ce ne sont que les imbéciles qui ne changent pas d'avis. Kalima yanga mwi haraya ukaya, eka ngiyo, ya buka wadja intikadi, ni wazo namba conviction. Mzimba kuna mtu wanambia, ukaya, amini mlikao, ngurengo bwela dzaha, jirudi dhahabu, wakati lo wakali jamfali, jirudi bwela dzaha, harida kawali jirudi dhahabu. Ziwawidi anuni, amba kangu hontsi siasa, katu, kana ufanya siasa. Mzimba wo ide mndru ya djuhandju midjini, harumwa ze ntsaguzi zila. Mzimba wo ide mndru ikao, hadja harumwa ze ntsaguzi za. Ngango ntsi siasa, hango liya harumwa uvumzi. Haba, ano, harila haka udo uvumzi, harila haka uredjei. Bana rudwele wazi ngozi ni. Hadi kabir, ya ukaya, ye raia kawaida, kana udjo rudo daba, wasu. Hauka inu tsi djana, mndru yaka uhula Alwatwani, na mkata dipi Moroni, ya ubala enda Banda Daweni, hau ya dja Ikoni, hau yenda Madjeweni, ono, yasoma, Yani ki mwana mshe wahe, yasoma, yende yambia wandru, walo tengwe. Leo ina zadjiri, omdjini Mroni, ba inge mndru nge harumwa e nyora ya Mars, mndru nge zidjwe sela uya. Mziba ngena mwendo. Mwendo ikao tsi wa kisiasa. Ndo mwendo wa udjiamini ye waye. Ndo mwendo wa urende mkomori ngoto. Ya ukaya, hafanya hazi nyindji, hazelesha sirikali. Hazelesha ezi. Ezi hazi zo izo, hazifanya ina ndo hazi ya sabuzi. Ya mrumano, mfano. Haka ngaridjuwao, narudwelewa bo kabila. Narudwelewa kaya, hazi, bana tarifanya zindji. Ebu watsu harumwa ezi, wahara ezi rafanya, fadhali kalu harumwa ezi ndo, luna nvuu za ufanya izo wandzao. Ebu walu harumwa, watsu harumwa ezi rawaeleshe hazi, ya lazimu ziwasaidie, eka ngwandzo watowe ezi. Wamba nyi tsi hindru, wamba tsi hindru. Kadhalika hazi wiyo. Kadhalika hazi wiyo. Wewe. Wandzo nusika ya Mzimba, kafanya hazi yanika, hazi yanika ezi, yo namna ya udjonesa. Ima pvanu muhimu, tsi nde ezi, omuhimu ndo wakazi. Owakazi Mzimba ngwaonodje. Owakazi wandru ngwaonaodje. Sisi ndo wandru ikao, baadhwi wadjenda mashababi, akambe samdja mbezo wandru amba. Sisi nde mashababi, na wontsi shababi. Ikao, ngwadjo wana hata kwatsandza ni mndru wa kisiasa. Sha eka tsuka Mzimba hawavumbua. Ngwadjo usifu Mzimba hata Jafar al-Bazanji. Eka hatsu mvumbua le dzina. Katsu kabiri, wala ya mikirwa hila udjisa. Basi apvo kawatsi mndru ufanya siasa mndru nani mama dja Mzimba. Na wala ri haraya wandru wa siasa wa. Ngasi wendji, baadhwi ya hatru ngwa namna iyo. Yapvo, ndzo nonese ukaya, Mzimba kawatsu wakatenga wadji. Pvanu ngwa washashi. Ngamrudi nredjeze wandru wararu pvanu. Ngena haki ya vumbua hahe. Sha mdjonesa ukaya pvanu zabari entsi la, ya ukaya iombwa dua, na pvo dua mbi, ngapvo wanadamu wararu. Ngapvo Ashraf Said Hashim, ngamumvumbuo pvanu. Ngapvo Fahmi Said Ibrahim, ngamumvumbuo pvanu. Ngapvo Mahamdu Wali Mohamed wambwao Mahamdu Sebe. Wanadamu wao, wo wanadamu ikao hamradje ambe, ye tuhuma ya fedha harumwa ezi hazi, ye nusu warenga, uka Mahamdu kaibuluka na hazi ya kisirikali. Wandru wao waka mawaziri Fahmi na Ashrafi, ze tuhuma za mali ya daula, hau si kwa parambwaha, wakufuru mndru, hau wala huwa mndru watsuza mndru adabu, ngone adabu yahao, no mwendo wahao, ni namna za hwamba, hau subuti harumwa ze hazi, wanadamu wenda wao. Apvo ngwe ntsi, holio wakazi namna ila, lazima wahundre na raisi dja Assoumani Azali, wahundre kinyume haezi dja Mohamed Ali Soilihi, na Mzimba, na Razida, no wadunga, na Djuma Said Abdallah, lazima rudonde namna iyo. Inu nde namna nandzo nese ukaya. Ye ntsi uyo, ntsi uyo na beyo na bahati mbi, holio ndo wandru wararu na vumbua. Apvo ngawadjo buha wandru. Ngawadjo buha wandru ukaya, Mamadu, oyi hafanya hazi nde Abdulaziz Mtsudje. Ushukwezao. Abdulaziz ngapvo wandru watso udjua kaye mlonge. Na pvo habaki ne adabu yahe, ne khushu yahe, no binadamu wahe. Ngena akili kadjazulu. Ani kadjalawe, kadjapotea akili. Ye wa ushinda, ambe ngondo mbiya tsendo fulani. Ikao nde Mtsudje humtsaha wasi ya udjo pasa. Wabu, ngapvo wanadamu wendji. Ikao ngwa harumwa zinu wazini. Bon, ngono Martha Mubani aliyo. Ya ukaya, ba inge hende wakati nda shindwa. Sha, nge yapvo. Yapvo mwezi kanza nonese ndo kabo, kabiru, wakati wasuli unu. Ye siasa ndrabo, siasa ndrabo, siasa ndrabo. Izo nde zidjiriyo Komori pvanu. She makati ya pvira, yakambwa siasa ndrabo, owatsi ndola kwadjaundra bahati, ani kwadjaundra nafasi. Heze ndeleo zahao. Ho mviro hao. He ntikadi yahao, kwadjaundra nafasi, warumia siasa ndrabo. Neke washindi ya pvahanu. Neke kwadjaundra bahati wa wenda namna fulani. Neke wakana mmoni, wakamfuru mahala. Sha ye siasa ndrabo ngerulwa pvahanu. Haukaya, lebela Mzimba no ndrwao. Ngapvo wanadamu wendji walo pvontsi dju, ikao ntsuwavumbua madzina, wandjia harumwa she shikundi sha franc-maçon. Shareza kasho ndrabo. Warenge wana, wandru wadjikayo kama shababi. Watria harumwa na mazama. Watso wa ki sirikali. Inu ambao ONG. Wandru wawende mbio. Wandzo watajiri, wandzo wakene hazi. Djondro djina lo ya bwala rwezezi, lazima ketalata lelo watso kiri roha. Tsi ukandao, zila. Ya zila ntso za mraha, za ntsi wanonua. Basi pvanu, apvo ndzo nonese ukaya, warengeza ka, haezi ya pvahayi, yo ndrabo. Zo ngarizieshiyo, harumwa ushababi ushangira wa ezi, djo shababi ikao, uko hunu, harumwa kinyume ya ezi. Apvo ndzo nonese ukaya, Mzimba, pvanu Mzimba, ntsudzishiya, randzi wakati yenda inu wananya, nda inu wananya, yapvo hadunga na wandru wendji, wadja wandji harumwa inu yambwao Front Commun Élargi, randzi wakati wo nde zinu zinu, zandisoro nda bagabege, ha? Kwadjuwa humuamini wo, iyo, sha mi yo mwendo wa kisiasa wa Mzimba. Na mi ndjahara ya ilmu ya haye, ndjahara ya ilmu ya haye, ndjahara ya idjandza, c'est bon. Marahaba, tsielewa, tsi. Ba mimi naitwa Jiro, sha, nihelewa. Apvo ngapvo, ni mndru katsukana shidja Jiro, sha hangu isho hadu elewa haraka. Mbe seri djo paro bona. Bon, mwanama, Said Yassine, amdhwani, na bo ntsu djihada ya fikiri, eka pvaparihana taratibu djizo, wala wadjuha leo, ngarishangiriyao, amwesheleo muhadjana, basi mwana wa Mbaliya, hadjuha, harina de pasoko, yende siku na kavudja kaba ne parti nungiyo, hadjuha si de mouvance, ne mouvance, hadjuha, hayihi ho hata hakama kudume lambe, hayihi hata wakati ya madaunu, ya muhadjana muhadjuzi. Makatala ze voti zila za 2019. Basi, halafu eka wanu leo wadjuha, bo ngamdjuelewa uka, zenda bo ze voti za raholo. Sha tsika handza nielewe, ndo mana zila structure en charge des élections, zandiso ihantsiwa, ngono e CENI ihantsiwa, ngono baadhwi ya marengwe, déjà e ma directeur des élections au niveau national ihantsiwa, au niveau insulaire, he mitihani ilo Mbadjini, ngodjo ka Mbadjini SRC kwatsuelewana, yo ngozidjuo. Sha hayihantsiwa Mbadjini, hapvehwa ni Belu, le suala la mwiso nda ilo tsikandza nihuzise, unambie, epvanu ye fasiri ya cadre de concertation. Cadre légal de concertation. Yo déjà ye raisi hahantsiwa. Ye fasiri yapvo hindri ye shizungu. Harimwa voti. Cadre légal de concertation. Opvahanu riliyo, na tengwe hama nilo la sala hantsiwa. Non, non, ngodjondo. Lolo suala la mwiso ilo. Ngodjondo yakaya kapvadja shawiri ya urendza. Ngodjondo. Kapvadja shawiri ya urendza. Na harumwa iyo hamba iyo shawiriana, ye concertation. Katsi fasiri, katsi ndo yaka kunambwa concertation ulozi, ushawiriana, no utsaha ze rayi za hahe wakazi, hau zembawa, zelwadjina. Asumani fanyu zandza. Namna dje ukarenge fedha, eka tsorenga djia nungo urenga tuma boshwa nende zahe, rangu latsa fedha namna iyo. Hau ya paro ndo djawaba, wamshangiria. Rana uhada wandru na iyo, apvo tsika nonese ukaya, zinu zontsi pia. Zontsi pia zinu razi za udjipanga maudu. Hauka, ngodjuwa ka wanadamu, hanzimia tadjirise nusu ya wandru. Nusu ya wandru ikao, haina mndru amkubali, twaze kabwa hose, utom hamba mndru ndawe, ututao. Tsi pia, mana ngapvo washemezao, wale apvo tsuku nambia hata lelo, dja Mansuri, dja, abuka djaziya wo i faki mndru dja zuki wangu Mansuri, ende arengwa ndro juzi. Hata tsi niko mhono ta. Voilà, c'est bien. Kazi djaziya wandru wao. Sha ngapvo wanadamu ikao, kwatsushinda. Ama Hamada Hamadi havuku. Ya, ambena mnela kabira hahula. Sha pvanu nakandza naswili ndo kaya, le suala linu, Mkomori ngwelewa. Ya ukaya kapvadja shawiri, harumwa urendza nvu. Na idjoka apvo enge yo sabuzi, ushawiri, idjoka apvo usilamu, ukaya mtrume hamba wandru ndo shawiriana, na haswa mndru ndo shawiri wendza akili, no wadjuha hamba no wazifai mndru. Hau zifai wanu. Yapvo zinu nakandza nonese ndo kaya, basi ngamdjo djibu suala watsunuzisa. Le suala watsunuzisa, ukaya, mwezi ngo zantsiwa izo, izo ngo ya zantsiwa pvanu. Hauka zinu nyi tsaguzi amba ngazo ka hwendelea omwezi wa avril, wa omwaha ujao. Unozo ka tsa zinu zika handisa décembre. Ini ya hwandza, ya pvili yo wakati ikao nge raisi wa ele kungumanyo lahe zentsi za ele bara la mrima. Rielewa izo pia. Ima, le suala ndjo ka udjibu watsunuzisa, ha ufupvi, mana wakazi ntsi dhara usha unu wakati wa uvumzi wa hazi, wo mdru wa ndo dji hazini. Nimwambieni ukaya, ngapvo wandru wamba ukaya, hayi, epvanu ndo tsorantsi Azali wa yache nde hare, arenge nde zahe. Ngari mbali leso, ngari, wandru apvanu ngapvo bahati ya fuvu dzima harumwa djana ukashindihe. Sabuzi. Woka bahati. Sha nga bahati ikao yo udjua ulima. Ni bahati ikao ngwendo na uhuwaniliya. Leo kuna udjua unambiya ukaya owandru wadjikadiri yo makandida. Leo, ratsiparo waishiya harumwa radio pvondze. Ratsiparo waishiya harumwa télévision pvondze. Ratsiparo waona harumwa gazeti lo pvondze. Ba hata la kangari lo mwenda rovurize madjaya hatru. Facebook. Ware maezi. Au wamba ezi namna fulani. Ikele ndo enda waziye Assoumani Azali ya ukaya tsi nde kandida. Arielewa. Ukaya. Watuhumu hamsi. Ya wamdjonisa mfano. Imana, wamdjonisa mfano. Wadharau. Ya ukaya eberamu ila, ya Komori ila, iliyo ula muhalalisho wa hukutuzi. Uhantsi, marais wa zisiwa, hawa ni mahafidhu wa zisiwa, neze ntshaguzi za zisiwa zila, ula muhalalisho wa hukutuzi. Yapvo ngamredjeyi nambe ka haina mndru wendo kandida leo, uhalalisho, ye haramu yaho omwendo kandida wa Assoumani Azali. Leo eka wandru wadjivuru piya. Watuhumu, basuka. Eka wandru wadjivuru piya. Eka wandru wadjivuru, wanu tuhuma, wadi tuhuma, iyo yumbwa. Kawezi, elewa. Tuhuma. Ne iyo to mahakama tena. Eka wanadamu wadjivuru piya. Assoumani hende rais. Neka wandru wende reka mdzima, reka waili, Assoumani hende rais. Basi yapvo, opvahanu wa mndru ashinda atumbuleze shaya ye le kungumanyo la dunia, neka kwadjenda hata mdzima. Na pvo zo mbili zo sawa, ka ngwadjoke ulwa harumwa ezi, wotsoka ulwa harumwa ezi, sho mndru tsimba shinda watsimbuliye maudu, neka kwadjenda. Yapvo haina mndru yadjipanga yende kandida harumwa zintshaguzi zinu, yapvo hakubali. Yapvo ngamdjuo ka candidature ya Abdou Soef, nde candidature ya Athumani Saadi, izo candidature mbili ika pvapvo bahati mbi, apvo bondo. Bahati mbi. Omo mdjonda. Bahati mbi. Wadjua bahati mbi. Wende kandida. Yenda mtsindo wa pvili nde na Assoumani Azali. Ye, ze sauti za Abdou Soef, ne za Athumani Saadi, zo wazoni kwa Azali. Yawandzo nisi ukaya, pvanu ngapvo namna mbili, ngapvo ya ukaya ihalalisha omwendo wa Azali ka ngo haramu pvanu. Irudi ngiyo ndimu, marahoni ngiyo ankiba. Azali hantsi ya ukaya maudu, eka hende mtsindo wa pvili na mndru, wandru wanu wodjua humnika. Ngari ndara tsahe, mbisha nde nusu, mwe move. Mwe move. Tsena yo handzo rumilwa. Ndo mashababi wendji, ikao, handzo rumilwa. Mashababi. Wewe. Kamru udjuziso ya izi nafasi za utsoni neno hudja, wandru ngwadjikadiro kao djuka henda makandida mawo. Wa wandru ikao, rika rumarena, rika Komori, rika hunu, raka wana riwanao. Ngwaelewao. Wao ndo warambia ukaya mndru ye haramu. Ngwarambia ukaya mndru ye tsi raisi hao, wazamba. Wao ndo wana, hashangara ndao. Hai. Nge pvanu leo, ukaya randzu wakati wahalalisha hindru sha haramu itso ha muda, yapvo ngapvo ndrongoo zilo madhwamana. Ima mimi ngami mengoni mwa wandru ikao, mpaka ndapvaha, haina mndru wendo kandida harumwa zi voti zinu, amumtuhumu. Amumtuhumu, ngamza mwando, amumtuhumu, na mfesanyo, wahenda na Assoumani Azali, amtuhumu ndo wandru na mi ntsu redjei dingoni, ya umwambia likwezi bwa tukufu ya ukaya, ya hwandza, ye ntsi ya Komori, harumwa maha idjao, zesi la pvahanu mndru djoba. Haridjo badili, wanu mapesa ngwao hunu na ndo, na ushinda fanye mapinduzi. Ba ngwa, ezi haiza kautula Komori, Mwinyi hamba ukana karitsina nvuu, apvo na ramshinda. Ngena nvuu, hari mavoti. Ngena nvuu. Mwinyi hamba kana na rawana. Ngena, kadja shinda juzi waka nafasi ya tulishinda. Kwezi watukufu. D'accord. Ndo ukaya, omuhimu, ngaridjo ka undu ntsi itsiyo. Ngaridjo ntsi, ribaki harumwa uhususia wa ntsi. Ata izo Kiki yazamba, amba kapvatsi. Uhususia wa ntsi yahatru. Kapvatsi. Uhususia, mana Assoumani Azali asubutu wafanya zinu. Wewe. Mana makandida wasubutu wafanya zinu. Nda watso haya. Na haya zo dja harumwa imani. Imani yo dja harumwa uhususia wa he ntsi. Yo dja harumwa ze thamani za he ntsi. Yapvo ngamumparoni kwezi watukufu. Yele shama la hususia. Hususia. Ikao ngamwishele kalima ilo. Mwaliye udjo ulamba. Mumzone udjo ulamba. Maore udjo ulamba, Ngazidja udjo ulamba, e fasiri yo ndzima. Hususwan ndeze thamani za ntsi, zalela entsi, zazaya entsi, zisomesha entsi, ndo wasi mrwaliya wahe ntsi kamili. Yapvo kwezi watukufu zinu kwa izo, zilatsiwa ni maframaso walo Komori, zilatsiwa ni mavodu walo Komori, hama nde entsi ya Assoumani Azali na Azali na Belou, Belou, walatsi zinu kwa izo, za karidjamba wazifu, wazilatsa. Wandzilo ngaraziredjeze, redjeze e dini ya kiaswili, tsi nda inu, idongo na mtrume lale paraki, ngariredjezao zendeleo ne mila ya kiaswili. Mwambo ndo banga wandru wadjorenge kalima yo wayirumia, ba kada, yo nafanya maele ngapvo mendji malahoni, no tsi mila. Ne mila, ne dini yahatru, ne malezi, ne mendo ya mdrumshe wadjihifadhwi, mdrumshe alole mdrumme, Ukomoria, Ukomoria. Mdrumshe alole mdrumme, mdrumme alole mdrumshe. Sha holo lana, mdrumme na mdrumme na mdrumshe na mdrumshe, yo tsi, yo ngari, yo ngwadjo wana, ngari pura zitso. Lepvao la mdrumshe, la mdrumme, o muhimu sitara, mdru adjisitiri, karidjamba mdru adjibaye ha burka, alimradi sitara ya Mkomoria, pvale gonla ya bishele swahahe, djuwa dzidza Afrika wakaurilela, haina wandzo e mabadiliho yao, yaonde yadjuhundra ntsi, tsi ikao ridjari hundru, tsi ikao rilelesheha, rilelwa no ritrendeya, yapvo, narangari harumwa hususiya, shama la nyumeni, wassalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba.